Pay the club, he balata, he back Fukulani, because I with the Jew. Peta todito da sa ta ta kuta po ta se hoko abomuta be dota be paso pakamolo asa donya ni loda eta hitabata kuta po ta se Pawela mi wakli po dagi pami kiba Peba seni sala yua pekesadi keni tagiba Tala pesemao Dakota ke ami soseni pua Ablo pesalo wi La pekema ke sata pitama Tala ke heba pua Bewe kripo bebasami Pewela ami pua kripo Degi pemikiba Bebasani sala yua pekesadi keni tagiba Tala pesemao Dakota ke ami soseni pua Ablo pesalo wi La pekema ke sata pitama Tala ke heba pua Bewe kripo bebasani Dokwala guklesa omutreta baka eliteka Tetini tamuta suku saku Esa puedota potaya Minani saywa doma etama Saywa kesugi kipwa Pawela ami pua kripo Degi pemikiba Bebasani sala yua pekesadi keni tagiba Tala pesemao Dakota ke ami soseni pua Ablo pesalo wi La pekema ke sata pitama Tala ke heba pua Bewe kripo bebasami Pergi batu papuko. Kata biar bersihnya do malah. Kuni kuda pendeskal betau mubu bila kau pula berbuat datang kita batau sukli. Berbuat datang sukli saku bersih sata do malah. Mau sami batas itu berbuat batang malah kepo adu lasnya sukaki. Kata biar soalnya kau kepada hisab basata dulu terbuat lalu loka. Kita suruh tak mata ke lalu datangnya tu lalu tak kena serutan alih ke. Kata biar kunya lah. Tahai berbuat Pukul tahigi balik suku bisa pukul benar saya pas abis aku kayak ulah betul betul. Tahigi bagi saya beli hati pak. Kiki apa saya tahita bawa lena ulah si pak aku sudah masa lagi. Hilo alai tas serta ulah tekilan sulo tua bawa di taban sakit. Lo krimi hubu kilo 9 tak payah aku. Amin. 9 saya ada pun mah. Tahai. Itu nyase ke. Dia serta nari kayak ni no. Pernah huat tak kesok ta suta sahati pak ralo tak rama to tenen apa takut tahu lo no pewe no di pemi wasuki naik kesap to pemi pada era piani no
pua ta su khu sa khu ta su phi sa nya lo no pe to ba o ta su ko sa wa ba no ba o lo ta su ta na ga ke sa lo si nya se ke no li yo ha se do de silvis her put de sia wa lo no su e si su de su ko sa wa de su ki na ke yo do su ki na ke ya se ko ke a ku le ta mu pu no ba ko ba o ta su ta na le ke sa bu ga lo si nya se ke ta le ta ma sa si fai ni no si nya le ke sa yo ta ma lo no ba mình nu ko le ni ko we wa kri po de no ni no pe lu pe sa ma pe ta o a ma a ko ni do di do po li ve fa ni no di to ka ha ke su bo da su ke sa o do ke ri do ke sa yo do ki ke ta su ta na ge ke le ke sa ko ni no do ta su ta sa we u tho we pe si nya se ke lo no a ko ni pa te no le se ke to na vi ke ni no a se we ha ki ke da ke haki poya la ke sa da haki su bo da ke sa ya o ri la ke sa ya o da ta thu pa no o da ta su ta na ge ge o tho we ama lo kho plo ta ma da di ko lo no a ko ni a we ba si de ke sa ya ma ta do le po ko sa ku le ko lo ba sa ta su ta sa be te le ba su ki na ki ta ba de si ba de bi ba no ba su ki na ki sa ya te pan ko ba kwa se me da ko ta ga mi ga no lo ba sa na ki ni no sa ha go de ki sa di do ki ke sa ya si a wa lo no pe to ba o le ta su di do sa di do mi de ko ni ko ba o lo ko ba o do ta ri lo ke sa ya ko ba so so lo ba thu pa ta thu pa ko ma no wi da ko tro se wi da ni lo no a ko ni ba kri po ni no ko ba ri do ke sa ya a tho le ta thu pa le ta pa ke lu ke tan lo no do ga ti ni ba hi ka ta su ta na ge ke lo ke li mu ko li ke li mu mi he thế này sẽ ba san đi nó ta su ta này này một cái su là cái giò đi rồi cái lì he u một su tổ tổ đi nó rồi lì lọt ta sẽ được sơ phố the sitter này sẽ vào đó nó gì he click là đi rồi gì he click là đi rồi qua su thì khi nó cố sự được cái đó khi khả ta u đồ nạt kia nó một cái khi khả ta u đồ qua này mẹ ta su ta nặng sao giờ cái click lên đó nó là bị ta u mù bù ta le kho pro se ko to mu sa te ni ya pe na hu ba lo pa te no ni ba we ta mo ta ma le ta tu sa lo no po we ba o di ba no kho pro ke sa ya be ta so e ko do mu ni mu sa le kho pro su nya ni no po ko ba su bo ta le ke sa ya o ba ki ni ta le ke sa ya po ko ba ple sa so si po wa so wa lo no ta so si ke sa ki te wa lo no ke sa ki ki to ke sa ki he lo wa no pa ma sa ta so si ko lo wa lo a ko ni pe na se ke le pour ko di no ga le sa so si o do kwa ta so si ma se wa hi su ne kle wa lo no mu ko li ta le pe so he ba wa tele ba sa ni no pe sa se te di do ta su ta na pu ri me ko po o ta su ta na ge kle do po ko khi na le ke sa ya le ta khu su pu do ke sa ya le ti ta khu su ga ni ke ma se wa to pa te ni pe se me lo ba no do de blo ko po we no le so to na ri ke ni pe si nya se ke sa ya ma na a do le po ko lo ba mình nuôi con là nó sẽ rồi sống bọt từ là ba giờ đó, và có bảo là phi phụ họ phụ đu phụ thơ vô lo, bây giờ khi mà bây giờ hao là nó, bây giờ nhà xe cái đó nó, đi rồi đó là phụ quên này, nó ta sụt ta sát được kia là này, nó phi phụ họ phụ từ nó này, tôi ô bù là ta ba, ta sợ tôi mình ô này, ba lệ bụi đã ba lệ hạ ba lệ phải lệ, tôi qua từ phụ họ ba nó, từ vì lúa ba sao ba, để sợ tôi nào đi khi mình cái sai sự cái cái tên là phụ họ bên nát xe thì là phụ ba ô, từ phụ họ nó bọc ba he ba là tại sao cái lưu cái tha để ta he ba là anh lệ thọ đó ta ta quy phi phụ họ ta quy cả a thọคนนี้cái sao ya pa phô cái cái sao ya mà phụ là khi là có đó nó bên nào sẽ hiểu cái sao ya ta xôi là ba xin cái sao ya đó nó bây giờ từ ta su cô sao đi bây giờ từ mình là ta su ta sao he bởi khi từ si phá từ si từ ba cô ba của ba nó cái sao ya từ là cái to là vậy đó nó bây giờ nhà sẽ cái mình sao từ nhảy này đi到不归你本来偏来嘛，但是个到我们和你我不呢，喏，我了偏不好不得了吧？我和你不个办了不要的，不个办了和我的办了提了不，那但是个到了不个离了个三元，我是个吧，喏，个三元还把但是个到，我和你了我不呢，马上不得离了个三元，但怕个他说是吧，喏，啊和你个三元是啦，对啦个对了不好，还呢喏，不我办了去。
do bo ko ba ri al ke sa yo ta ko ba ri lo ke sa ta tu pa ta pa li ta so si di lo ka ala pu do beta su ta na ke ko klo lo ke sa bu ni ke sa yo ke ta ki te lo bo no do ko ni ta ni no pe di ta he ki he ba no mi ta te si ki lo ki na se ke le ke ta ki ta ba le pa la na hu a se pa sa ta ki ta ba lo no po we di pe mi yo pa ma to ko a ko ni no mu ni mu ka ka su nya ni pe na lo ke sa yo ke pe ke se pe ta o mu ta le ko lo ke le do ta so si ke pe ka wa no ta ko ta ke le ko ba kwa se me si pa ni do di do pe tro so ke ni do pe ma no ke se wa ni na ko ba ki ni le ke sa do ta so si o no ta so si ke pe ke se wa lo no we mi ta he ba te si ki no mo ke sa yo ke so ke lu ke ta te si ki do so ya pa le do ke na si fa ko di no ga de mo ya ta so ya ke lo ba le pe lo tu ko di no ga de ni ki no ta lu be ki ba tu pa ke le ki ta pa ta bu ya si lu na do ma lo di ki ti na ton o do pa da ta he ba lo to ko ba ta pu ko pu we mi na se ke sa ya o do pa ko bu ge ge ba ko be si sa ta do ma lo mo ke sa mi ba ta si tho be tra ba ta ma la ko po su ka ni ke pa ta bu ya pe si mi na do ma len hi wa ta gi ta ba ta o su ke da pe mu ni mu za bu la ko pu su nyan pe wa ni se wa ko be si na ta bi lo do mu ni mu za bu la ko pu su nyan pa ta bu ya ne ko so ge kwa bu we ko di no ga de le pe so lo ko bu ke min pu mu pu kwa le en na pi na pa do na ri do na a tho bu ke si ti ti se ni da na a tho su nyan ni ma se wa ke ta hai ke sa ya ke lu ke tha le phe ke ba le ko ta ni pe na se ke ta sa se ke so lu di na pa a tho wa de ga le pe ta mu pu ko di no le ma sa ke bu ki na pa ta bu ya pe ta ki ta wa to ba pe me pa ki sa ba sa ni kho thi me ya lo bu ki ki ya pa sa bu ya ko pa ko pa ta ki sa ba sa ke le pa sa bu ya ko tu lo pe ta ki ya na kho plu pan sa ri po yi su ke le pe ki ba ti so si ga mi ki do si lu na ta pa ya mi ko amen